dobra, jak się zmiana pojawi, to będę wołać. Zobaczymy. Panie Ewo, no jest ten pan, jest, ruszyłem nowa. Dobrze, przyjmować. Przypomnę, uwaga linia 43, uwaga linia 43. Wybaczorem przy punkcie naprzeciw okna na tym słupie metalowym jest skrzyneczka, czyli poniżej. Także tramwaje, które są do zjazdu, muszą cierpliwie czekać, dopóki nie wyjedzie kolega z zajezdni. Pamiętajcie, mijankę macie na górze, żebyście tam nie podjeżdżali. Uwaga opłatorowi dojeżdżający do Kopena w tej klamkach przed chwilą rozpoczęcie wyłączenia. Proszę uszkodzenie że nie widać na tym łupcu, są jak nie wyjeżdża do Kopena w kierunku rynku. Także nie dzwonią, bo naprawdę jest niebezpieczne. Uwaga, wszystkie tramwaje jadące do rynku do Chorowa, no wozie, w krzakach tam się przemieszczają, także proszę tam zachowujemy ostrożność, jedzie Bo jedynka stoi na miarki, no nie, widuje, to wszystko mnie nie zajedzie, bo mnie trochę ten wozem.
Udało się to odkręcić, ale niestety nie jeszcze mocno. Jedynka albo 11 z placomiarki dojeżdża samochód 100%, nie ważne, że nie jest odbędowa, do 50
Na pasy Igorski, kierunek Katowice, będzie 19 do następnego nowego pięć. Jaka jest to cena na tym do 15? A powinien gdzieś być. No katerki jest. Nie wiem, stoja tu nikogo nie ma. No. Dobra, już tam się zapomniał się. Oj, bo śpi jeszcze, dobra. Dawaj, kurwa.
No wiemy, wszystko pogłoszone, no i tak jak było powiedziane i czekamy. Ogłoszony, a długo jest to no, niektóre rzeczy na przykład są 5 lat. Jak tam ktoś fajnie wyrobię, no to od razu tego naprawię.
5221, 114 na Likwidach, tam tego Emcia coś jedzie? Uwaga, od szpitala do chemicznej, od szpitala do chemicznej, gdzie pociąg Przerwańskie 2. Kto tam dojeżdża do chemicznej i Przerwańskiej, proszę zwrócić uwagę. Już od 2 km.